Бүләктерден кесеһе юк тидер. Була уның бары ылыһы олы бүләк менән тәбрикләйбез. Кушып шунда йөрәк йылыһын тип, бүгенге ихлас күңелдән тапшыруын башлайбыз. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашасларыбыз. Һеҙҙең йылы истәлекле хаттарығыҙҙы түкмәй, сәсмәй яҡындарығыҙға еткергә ашығабыҙ. Редакцияға келген бірінші хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына Нурия Асылгәрәй кызын сакрабыды. Бүгін біздің кадрләс әйбез, нәнәйбез Нурия Асылгәрәй кызының күркәм 70 яшьлек юбилейын билдәләй. Ямле әйдің матур günендә Архангел районы Приураловка авылында Асылгәрәй һәм Сәлимә Заһидуллиналарның гаиләһендә беренче бала булып безнең кадерле кешебез Нурия Асылгәрәй кызы дөньяга туа. Әсәһе һавынсы, атаһы механизатор булып, Казанлыкта эшләй. 8 класс тамамлагач әсәһе эргәһенә һавынсы булып эшкә инә. 2 ел һавынсы булып эшләп, 1972 елда безнең Гыймран Алатай менән гаилә корып, Стәретамак калаһына күсенеп китәләр. 1973 елда Курган калаһына сауда техникумына укырга инә. Онда укыган сагында ул укып та йөри һәм сауда өлкәһендә эшләп та өлгерә. Хаклы ялга сыккансы сауда өлкәһендә эшләй. Нәнәй менән Алатай 2 балага гомер бирәләр. Әлеге вакытта улдары Айрат подполковник. Эске эштәр министрлыгында эшләп хаклы ялгасыга катыны Гөлшат менән 2 бала үстерәләр. Улары Алмаз СВОла хезмәт итә, кызлары Зарина 9 сыйныфты тамамланы. Кызлары Айгөл әлеге вакытта Өфө калаһында тормыш иптәше Сәлимиян менән торалар. 3 балага гомер бирделәр: Азали, Айдар һәм Илсия. Ияне Азали иптәше менән 3 бала үстерәләр. Өфө калаһында торалар. Айдар институтта укый һәм эшләп тә йөри. Илсия лә институтта белем ала һәм эшләп йөри. Айгөл кызы үзе 3 балага өләсәй. Безнең нәнәйдән 3 бүләсәрләре лә бар: Камила, Венера һәм Аскар. Картайган көнеңдә балаларыңдың, ян-янсәрләреңдең, бүләсәрләреңдең шатлыктарын уртаклашып, кадер хөрмәт күреп, безгә терәк булып озак яшә. Һин булганга безгә тыныс дөнья бөтен. Һин булганга безнең тормыш матур. Һин бит безгә олы терәк. Йондызларга ай нисек кәрәк? Һин дә безгә шулай бик кәрәк. Көндәреңдә шатлык бидәһен, сәламәтлек үзе бәхет бит ул. Ходай шуннан мәхрүм итмәһен. Иң изге теләктәр менән кызың Айгөл, киявең Сәлимиян, Марс, ян-янсәрләрең Азали, Айдар, Алмаз, Илсия, Зарина, бүләсәрләрең Камила, Венера, Аскар. Yılmaya her bir gülüm, güllerine yılmaymağın. Yinin tuğan gün bugün, yinin tuğan gün bugün. Kılgay havlık bir enhine, yanında kıyaş bulun. Büte ömerin boyuna, bəxetin yoldaş bulun. Kılgay havlık bir enhine, yanında kıyaş bulun. Büte ömerin boyuna, bəxetin yoldaş bulun. Şu tiklimdə nurlana küngələ kügən, küngəlinə nurlanmağın. Yinin tuğan gün bugün, yinin tuğan gün bugün. Kuday havlık bir enhine, yanında kıyaş bulun. Büte ömerin boyuna, bəxetin yoldaş bulun.
saflanmağın Hinin tövgan kündügün Hinin tövgan kündügün Kuday havlık bir hini hine Yanında kıyaş bulhın Mütağım erin boyuna Bəxetin yoldaş bulhın Kuday havlık bir hini hine Yanında kıyaş bulhın Mütağım erin boyuna Bəxetin yoldaş bulhın Кадерле ихлас күңелдән тапшыру хезмәткәрләре һеҙгә ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәбеҙ дип башлана был хат юлдары. 15 июлдә Венера Мәрхәм ҡыҙы Ядгарованың ғүмер байрамы. Матур юбилейы 65 йәш тулу айҡанлы ҡотлау сәләмдәребеҙҙе юллайбыҙ. Беҙҙең Венера Ишембай районының Ғүмәр ауылында тыуып үҫеп, Ғүмәр Маҡар мәктәптәрендә белем алып, оҙаҡ йылдар Мәләүез химия заводында эшләп, әле өгөндә хаҡлы ялда. Йәш ваҡытынан егәрле оҫта улы, ниндәй генә эшкә тотонһа ла еренә еткереп эшләүе, тәмле аштары, йомшаҡ мамыҡ шәлдәре менән беҙҙе ҡыуандырыусы ул. Ғүмер буйы йыр-моң яратты, тауышы моңло, үҙе дәртле булғанға, үҙешмәкәр сәнғәттә әүҙем ҡатнашыусы ла булды. Венера, ҡәҙерле балалары Эльвира, Рөстәмгә, ейәндәренә яҡшы кәңәштәре, доғалары менән әлеге көндә лә ныҡлы терәк булып тора. Беҙ апаһы Маһира, һеңләре Гөлнур, Гөлшат, Рәсимә, еҙнәһе Миннур, кейәүҙәре Наил, Альберт, Фәнис, ошо матур юбилей менән ҡотлап, уға ҡаҡшамат сәләмәтлек, бәхетле ҡартлыҡ, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Төшөнкөлөккә бирелмәй, дәртеңде һүндермәй йәшәһә, һәр бер атҡан таңға ҡыуанып, балаларыңдың изгелеген күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Беҙҙең туғаныбыҙ Венера Мәрхәм ҡыҙын матур юбилей менән ҡотлап, йырҙа тапшырһағыҙ, һеҙгә ҙур рәхмәтле булыр инек дип хаттарын тамамлай яҡындарығыҙ. Был йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Yürüge tübülümünde bir
йөҙөндәге иң яҡшы, иң аҡыллы, абруйлы, ҡәҙерле тормош иптәшем, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, Благовар районының Языков ҡасабаһында көн итеүсе Флорида Дәүләтбай ҡыҙы Ардуанова Ғатауленны күркәм ғүмер байрамы 60 йәше менән тәбрикләргә теләйбеҙ дип башлана сираттағы хат юлдары. 1963 йылдың 13 июлендә Салауат районының Хызур тәбиғәтле Тирмән ауылында донъяға аваз һала ҡәҙерле кешебеҙ. Туғандарына терәк таяныс, ата-әсәһенә ҙур ярҙамсы булып буй етә ул. Үҙ ауылында мәктәпте тамамлағас, Өфө мотордар эшләү ойошмаһына быраулаусы булып эшкә урынлаша. 1984 йылда Ғәмил Минеғәли улы Ардуановҡа кейәүгә сығып, Нижневартовск ҡалаһына күсенеп китәләр. Бында беҙ мөхәббәт емештәре ике ҡыҙҙары Ләйсән һәм Лияна донъяға киләбеҙ. Шулай ҙа ҡәҙерләребеҙҙе тыуған яҡтар үҙенә тарта. 28 йыл элек атайымдың тыуған яғы Благовар районына әйләнеп ҡайтып, Языковала йәшәй башлайҙар. Ғәзиз кешеләребеҙҙең эшһөйәр булыуҙары, тырышлыҡтары, бөтмөрлөктәре, ғаиләм тип йән атып тороуҙары тормоштарында ҙур урын алып тора. Бынамын тигән итеп донъя көтә улар. Ял байрам һайын йән-йәнсәрҙәрен һағынып көтөп, улар өсөн йән атып торалар. Иҫ-киткес сабыр холҡло, аҡыллы инде ул беҙҙең әсәйебеҙ тип хаттарын дауам итә балаларығыҙ. Беҙгә хәстәрлекле әсәй, өләсәй, атайыбыҙға ышаныслы тормош иптәше, дуҫтарына тоғролоҡ һаҡлаған, туғандарын тәрән хөрмәт иткән ғәҙел холҡлы, изге йөрәкле, ябай кеше ул беҙҙең әсәйебеҙ. Барыһы өсөн дә һиңә рәхмәтлебеҙ, ҡәҙерлебеҙ. Һин ғаиләбеҙҙең тотҡаһы, һинең энергияң һәр беребеҙҙе дәртләндереп ебәрә. Бер ваҡытта ла төшөнкөлөккә бирелмәүең менән күңелебеҙҙе йылытаһың. Ошо күркәм юбилейыңда ла ихлас күңел менән ҡаршы ал. Күҙҙәрең бәхеттән янып торһон. Көс-ғәйрәтең һүнмәһен, һүрелмәһен. Маҡсаттарыңа еңел генә өлгәшергә, тормошҡа һәр саҡ оптимистик ҡараш, беҙҙең шатлыҡ уңыштарыбыҙға һөйөнөп йәшәргә яҙһын. Ҡәҙерле тормош иптәшем, әсәйебеҙ, һөйөклө нәнәйебеҙ. Һин оло йәнле, киң күңелле кеше, беҙҙең таяныр-таянысыбыҙ, ышанысыбыҙ. Һин беҙҙең әсәйебеҙ булыуың менән беҙ бик бәхетле. Һин булғанға беҙҙең көнөбөҙ яҡты, күңелебеҙ тыныс, юлдарыбыҙ тигеҙ. Һинең янда үҙебеҙҙе һаман да сабый итеп хис итәбеҙ. Барыһы өсөн дә һиңә оло рәхмәт, ҡәҙерлебеҙ. Алдағы тормошоңда ныҡлы һаулыҡ, оҙон йылдар, беҙҙең ҡәҙер хөрмәткә, бәхеткә төрөнөп, күңел йылыбыҙҙы тойоп йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Байрамың бәрәк, эштәрең уң булһын, юбилейың әсәй гөрләп үтһен, шатлыҡ менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин биҙәйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ, һис бирешмә йәшә, мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы балаларың булһын йәнәшә тип, изге теләктәрен шиғырға һалып еткереүсе тормош иптәшегеҙ Ғәмил, ҡыҙҙарығыҙ Ләйсән, Лияна, кейәүегеҙ Руслан, Нияз, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Русалина, Милана, Каролина, Эмилия, Арсен, хөрмәтле Флорида Дәүләтбай ҡыҙы. Беҙ ҙә һеҙҙе 60 йәшлек күркәм юбилейығыҙ менән ысын күңелдән тәбрик итәбеҙ. Барлыҡ уй-хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп, йөрәк йылыһын тойоп йәшәгеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Усада күпме ғөмөрләр, юғалмаған ҡәҙерләр, ҡура җиләкле урмандарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбаш, оло хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбаш, оло хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Yanında yaşa şatlığa күмелеп, tağın da fəriştəgə, din güzel zat
безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләрнең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләрнең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Киләһе котлау сәламе Өфе ҡалаһынан. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы Ғәли Әхмәтованы матур ғүмер байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ дип хат яҙған уның яҡындары. Туғаныбыҙ Ҡырмыҫҡалы районы Туғай ауылында ишле ғаиләлә тыуып үҫкән. Венер менән танышып матур ғаилә ҡоралар. Мөхәббәттә, татыулыҡта ике ул Вилнур менән Илнурҙы тәрбиәләп үҫтерәләр. Уларҙы ҡурсалап, файҙалы кәңәштәрен биреп, төрлө ҡатмарлы мәлдәрҙе еңергә өйрәтеп, тормош юлына баҫтырҙылар. Хәҙер инде уларҙың үҙе ғаиләләре. Һәр ҡайһыһы өсөшәр бала тәрбиәләй. Миләүшәбеҙ йән-йәнсәрҙәренең ҡайтҡанын һағынып көтөп ала. Ҡоҙа-ҡоҙағыйҙары менән дә бик татыу аралашып йәшәйҙәр. Миләүшәбеҙ донъялағы иң сибәр, ихлас, мөләйем кеше. Оҫта уллы, тәмле аштары менән беҙҙе һөйөндөрөп тора. Ә бәлештәре айырыуса тәмле килеп сыға. Балалары хәҙер инде үҙ парҙарын табып ғаилә ҡорғандар. Әммә ата-әсә янына һағынып ҡайталар. Яҡыныбыҙ хәҙер йәндәрен дә тәрбиәләшә. Ҡәҙерле һөйөклө кешебеҙ Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы. Тыуған көнөң менән ҡотлап, һиңә һаулыҡ, балалар игелеген күреп, тормош иптәшең менән татыулыҡта, бер-берегеҙгә таяныс булып йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Ғәзиз кешебеҙгә йөрәк түрендә ятҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Гел шулай бөгөнгөләй йөҙөңдәге алсаҡлығыңды юғалтмай, күңелеңдәге ихласлығыңды һаҡлап йәшә. Яҡындарыңа өләшкән йөрәк йылың иғтибарың үҙеңә икеләтә, изгелек булып ҡайтһын. Аллаһы Тәғәлә ғүмереңә бәрәкәт, ҡот-ырыҫ, шәфҡәтле йөрәгеңә көс, йәшәүҙәрте бирһен. Сәләмәтлектән айырмаһын. Йән рәхмәте бирһен һиңә Хоҙай, тән сихәте бирһен ғүмергә. Насип итһен оҙаҡ йылдар шулай бергә-бергә матур йәшәргә. Иң изге теләктәр менән ағайығыҙ Рим, еңгәләрегеҙ Зарима, Тюмень ҡалаһында йәшәүсе апайығыҙ Тәнзилә, кәүгеҙ Рәхимйән һәм барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле Миләүшә Рафиҡ ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың иң йылы теләктәрен ҡабул итеп алығыҙ. Ғүмерҙәрҙең миҙгелдәре иҙелмәй-ҙә үтеп киткән, һиңә бер йәш өҫтәп тағы тыуған көнөң килеп еткән. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Туа-тора, уҙа-тора, бер-бер артлы көндәр, төндәр, үҙең бына уйлап ҡарам, мәңгелеккә килә кемдәр. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Бергәләшеп, ярҙамлашып, уҙған ғүмер зая түгел, йөрәктәрҙә ҡартаймай, ул күтәренке булғас күңел. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп.
türüp Odak yaşa bəxit kurib Yaylarımda yemlendirip Yollar banazlar kurib Gözlerimde nurga türüp Odak yaşa bəxit kurib Hayırlı gün, hürmetli Başkurtistan 24 kanalı hizmetkarları. Hizдің ihlas tapşırıqdaşı qadirli kişilerimiz atayыбыз Enver Semigulla oğlu Safin'de 65, eseyibid Zekine Esgat kızı Safin'ını 70 yaşından tebrik edip, yürek türündeki en yılı hisleribizdi, rahmet hübberin yetkirgibid iletip başlana bol xat yılları. Bizдің gaziz kişilerimiz әлігінде Әбелил rayonunun Mahmud ağında küniteler. Atayыбız Enver Semigulla oğlu Oşuq rayonunun Qalmaq ağılında 1952 yıldan 20 iyulunda dünyaya gelir. Eseyibid Zekine Esgat kızı 1953 yıldan 11 iyulunda Halil ağılında tuva. İki hele matur işli gayleler terbiyelenip bu yeteler. 1982 yılda öylenişip matur etip dünya götüp alıp giteler. Atayыбız ağasızdağı eseyibid hatavsı bulup işləni. Bizge üst balağa Gülnaz, Bayram, Ayratqa gümür büle gitip, layıqlı terbiye bilim berip olu turmuş yoluna sıqardılar. Qadir indi her gemibizдің özü gaylehi. Balalar üstürəbət yen serdəri üçün ata eseyibid üzülüp turgan ülesey ulatay. Bayramğa yalğa aytqanların aşqınıp kütüp turalar. Ata eseyibid iki hele tırış, onğan kişiler. İxlas көңілі, mərhəmətli yürekli tuğan yenilerde her kimge onlardan yurt işigi asıq, avuldaşlarıyla özlerini hürmet edip yaratıp tura. Qadirli bizden tip ündəşə hizge balalarıqız. Dünyalağı büte yaxşılıqda yığan olu yüreğiz, bizge qarata bulğan xəstərigiz, təhimli kengişlərigiz, yardamığız üçün hizbin alda baş iyəbid, sikiz rəhmətibizdi bildirəbid. Hiz bulğanğa dünyabız yemli, yenli, hizbin fatixalarıqız minen adımdarımız şanıslı, bəxtibid tulu uydarımız yaqtı. Biz hizbi yaratabız, hizbin minen gururlanabız, oşu matur yubileyimiz minen kutlap, hizge yürek türünen sıqqan, en izgi tilekleribizdi yetkirəbid. Xuday hizbi selametlikten, bəxtdən ayırmahın. Kelesekte balalarıqыздың izgiliklerine heyinip, tuğandarıqыздың көңіл yılığın tuyup, olarga tirek bulup barılı bəxtli gümür geçirügizdi tileybiz. Heyunadığız bizge aq nur hibe, qarашығızda aqıl bir küle. Bizдің üçün yuğul yer yüzünde, hizden qadirlirek birginde. Yurtubızның nıqlı tiregi hiz bulğanға dünya yemlirek, Odak yaşagız hav hem gümürlü bulğız hiz gerek bit bizge bik gerek deyip, izgi tileklerin şığır yoldarına halıp yetkire hüyüklü balalarıqız Gülnaz, Bayram, Ayrat, Kevögid Gayaz, Gelindergiz Alfida, Elza, yen serdarigiz Liliana, Eliza, Marcel, Artur. Hürmetli yubilardar balalarıqız hizdin üçün matur yerda haylağan, rəxim edip tınlağız. Ömrüm boyu hep ballarım deyip yaşayın. Rahmetimi kabul edin. Hep
бәхет, шатлық елге тілейін. Рәхмет елге атай әсейін. Rahmetimi kabul edegin. Bizge yırlar yarım barında. Bәхет, шатлық елге тілейін. Рәхмет елге атай әсейін. Рәхметімді қабыл етегін. Елге йырлар йырым барында. Бәхет, шатлық елге тілейін. Рәхмет елге атай әсейін. Рәхмет елге атай әсейін. Хәзер яңгырасак матур тәбрик хатын тыңлар өчен ошо көндәрдә 55 яшен каршы алучы Альберт Рәүф улы Вәлиуллинды сакырабыз. Үзенең 55 яшьлек күркәм юбилеен билдәләүсе кадерле тормыш иптәшем, хөрмәтле атаебыз Вәлиуллин Альберт Рәүф улы Ямле Аслыкүл буенда урынлашкан Дәүләкән районы Куръятмас авылында 1967 елда 17 июлендә Гөлсирә һәм Рәүф Вәлиуллиннарның ишле гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән бик акыллы, тәртипле, тырыш бала булып үсә ул. Туган авылында 10 классты тамамлагач, Өфөгә Башкорт дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетына укырга инә. 1987 елдан алып 1989 елларга тиклем туган иле алдында бурысын үтәп, Әрме сафында хезмәт итә. Кайткас укуын уңышлы гына тамамлап, Кадыргыл авылына мәктәп директоры булып эшкә сакырыла. Һуңыннан шул ук авыл советында етәкче вазифаһын башкара. 1995 елда ул үзенең мәңгелек мөхәббәтен ысрата. Хөсәен авылыгы Сажидә Салават кызы белән өйләнешеп, гөрләтеп туй үткәрәләр. Мөхәббәт имештәре булып кызлары Лилия һәм улдары Идел туа. Гаилә 2010 елда Дәүләкән калаһына күсеп килә. 2012 елда 2 катлы зур күркәм йорт алып сыгалар. Вәлиуллиннарның яшәгән дөньялары етеш, матур һәм зауклы. Йорт кура каралтыһы, бакса һәм ишек алды һәр сак күркәм. Бөтә тырышлыктарын халып, вакытларын йәлләмәй һәр эште yerенә yetkirib башкарып куялар. Атайыбыз озак елдар райондың мәгариф бүлегендә белгес булып эшләгәндән һоң 2017 елдан алып район хакимиятендә гадәттән тыш хәлләр буенча баш белгес булып хезмәт ала. Эшендә дә ул хөрмәткә лаек кеше, ярдәмсыл, тәвәккәл, игътибарлы. Ниндәй генә эшкә тотынһа ла yerенә yetkirib башкара. Уңган хуҗа, хәстәрлекле тормыш иптәше, өлгеле атай, тугандары өчен яраткан агай булып тора. Тормыш иптәше Сажидә Салават кызы белән кулга-кул тотынышып бәхетле тормышта 28 ел бергә яшәйдәр. Олы кызлары Лилия Башкорт дәүләт медицина университетының 4-нче курсын тамамланы. Ул буласак табиб. Улдары Идел быел 9-нчы класста тик 5-ле билдәләрен генә тамамлай. Атайыбызга какшамат хаулык, дәрт дарман, көз куәт, бәхетле озын гомер теләйбез. Бүген атай һинең туган көнең, бар дөньяла иң изге көн. Без бәхетле булһын өчен сөнки һин туганһың атай, һин бүген йөр йөзендә иң яхшы атай, иң акыллы, тырыш һәм уңган. Һинең йөрәк безгә һөю менән мәңгелеккә атай ул тулган. Хөрмәтле Альберт Рәүф улы, бүгенге матур юбилейгыз менән котлап, тормыш иптәшегез Сажидә үзенең мөхәббәтле, һөю тулы хисләрен шигырь юлына алган. Альберт, кадерлем, рәхмәт һиңә рәхмәт. Туганыңа ярай осраганһың юлдарымда. Насип булһын инде икебезгә бергәләшеп керү алтын көзгә. Рәхмәт әйткән матур һүзләреңә, мине гашык иткән күзләреңә. Мөхәббәтле йөрәгеңә рәхмәт, һин булганда миңа яшәү рәхәт. Алдагы тормышыбызда шулай парлы, бәхетле үтһен. Бәхеткә төренеп, авырлыктарга бирешмәй, һынмай, һыгылмай яшәргә насип итһен Ходай Тәгалә.
Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чакларда. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Яйдың иң матур көндәренең берһендә дөньяга аваз һалып бер кыз бала дөньяга килә. Ул минең һөекле әсәем Хәүбәнова Гөлзифа Шәкүр кызы. Ул Учалы районы Урада авылында туып үткән. 4 июльдә үзенең туган көнен билдәләнә. Минең әсәем изгеләрдән дә изге, матурдардан да матур, киң күңелле, ябай, тырыш, юмарт кеше. 3 бала тәрбияләп үстергән, 2 ул, 1 кыз. Янсәрдәре нәнәй дип өҙөлөп тора. Әсәем бешергән аштар, бәлештәр, коймактар, бауырһактар телеңде йотырлык килеп сыга. Янсәрдәре Өфенән кайтканда нәнәйдең сәйен эсергә барабыз дип, нәнәйгә йөгерәләр. Кадерле әсәем минең бердән-берем, һине туган көнең менән котлайбыз. Һиңа ныклы һаулык, бәхет, уңыштар, балаларыңдың изгелеген, шатлык, куанычларын күреп, бәрәкәтле имен тормышта озын бәхетле гомер кисерүеңде теләйбез. Иртәләрен кояшлы, килер көндәрен көләс, кистәрен айлы, уйдарың якты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең ару-талу белмәһен. Һин безнең өйебезде йылытучы усак, нур һибүче кояш һин безгә. Һин булганга гына өйебездә йылы, һин булганга табын түңәрәк. Яшәйек әле әсәй, яшәйек, гомер буе шулай бергәләп. Без һине яратабыз, котлау менән бөтә балаларың исеменнән кызың Гүзәл.
Üstelmişe kaldı vardelerim, Kaytalmadım enikey bu yılı. Sağınıplar saatlerini sanap, Kütkensindir aziz ulunla. Küttürmesek idi enkeylerini, Ernimesin eli canları. Kayti gayde kaytıp sıyındırık, Vakitlerge bulur savabı. Kaytı deyip uylap koygansındır, Jiller kağılsa da terezge. Algansındır enkey şeylerini, Kaynarlatıp nişe mertebe. Küttürmesek idi enkeylerini, Ernimesin eli canları. Kayti gayde kaytıp sıyındırık, Vakitlerge bulur savabı. Kayt kalasak idi, Balalarını alıp jayılıp, Bir kayrada büten tabınmasın, Enkey yanındağı jılılıp. Küttürmesek idi enkeylerini, Ernimesin eli canları. Kayti gayde kaytıp sıyındırık, Vakitlerge bulur savabı. Küttürmesek idi enkeylerini, Ernimesin eli canları. Kayti gayde kaytıp sıyındırık, Vakitlerge bulur savabı. Kayti gayde kaytıp sıyındırık, Vakitlerge bulur savabı. Vakitlerge bulur savabı. Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Мияке районы Канбәг авылында көн итүсе Айһылыу Ялис кызы Бәшировны сакырабыз. Якын кешебез апайыбызны матур гомер байрамы 50 яше белән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң йылы хис тойгыларыбызны, иң матур теләкләребезне җиткергә теләйбез дип башлана был хат юлдары. Кадерле кешебез Айһылыу Ялис кызы Мияке районының Канбәг авылында 1973 елның 11 июлендә ишле гаиләле дөньяга авасыла. 7 бала арасында апайыбыз иң кесеһе. Агай апайдарына иркәләнеп, уларга терәк таяныз, ата-әсәһенә ярдәмчы булып бу итә. 1982 елдан алып 2008 елга тиклем үз авылында, 1982 елдан алып 90 елга тиклем Богдан авылы мәктәбендә белем ала. Һуңнан Стәретамак училищеларының береһендә хатусы һөнәрен үзләштерә. Ошо ук елда Мияке районында хатусы булып хезмәт юлын башлай. Әле гөндәле хайлаган һөнәренә тугры. Канбәг авылы магазинында эшләй. Күп еллык фидакар хезмәте өчен почет грамоталары менән дә бүләкләнде. Хезмәт ветераны исемен дә алды. Газиз кешебез эшендә намуслы хезмәткәр булһа, гаиләһендә уңган хуҗабикә тугры тормыш юлдашы, хәстәрлекле әсәй. Сулга гомер бүләк итеп лаеклы тәрбия белем бирде. Өлкән нефть оешмаларының береһендә скважина ремонтлау буенча мастер Сургут калаһында яшәй. Уртанчы улы ошо оешмала электромонтер өйләнгән. Кесе улы ватан алдында хәрби бурысын үтәй.
Уны һағынып көтәбез. 2017 елда тормыш иптәше Ибрахим менән матур гаилә корып ебәрделәр. Апайыбыз искиткеч кешелекле, сабыр холклы, яваплы, сая, кунаксыл һәм хәстәрлекле хуҗабикә. Баксасылык менән дә шөгыльләнергә, бәйләргә ярата. Искиткеч тәмле итеп бешерәлә. Бик алсак, аралашусан кеше күңеле йырмынга гашыйк уның. Ниндәй генә эш башкармаган йырлап бәеп эшләй. Улы булган ердә бик күңелле дөнья гөрләп балкып тора. Авыр вакытта гел ярдәм кулын һуза дип хатын дәвам итә һеңлегез Эльвира. Кадерле кешебез, һине туган көнең менән ихлас күңелдән котлап, ошо хаташа изге теләктәремне юллайым. Күңел тыныслыгында, һаулыкта, һәр туган көнгә куанып, якын кешеләреңдән куаныштарына гына күмелеп, озын-озак гомер итүеңне теләйем. Алдагы көндәрдә лә газиз кешеләреңдән рәхмәтендә, хөрмәтендә, ян тыныслыгында яшәргә насип булһын. Аяк кулдарың һыдлау белмәһен, ә инде күңелең бер дә картаймаһын. Мин һине бик нык яратам һәм ихтирам итәм. Минең тормышымда һинең булуың менән бәхетлемен. Котлы булһын апай туган көнең. Күзләреңдә шатлык күрмәһен. Бүгенгеләй шат елмайган идем. Кайгы саткылары күрмәһен. Кадерле безгә ак бәхеттәр, һөйнестәргә бай якты көндәр, дөнья рәхәтләренә кинәнеп, бәрәкәтле имен тормышта яшәргә ятһын. Күрһәткән изгелектереңдең игелеген күреп, балаларыңдың, тугандарыңдың күңел ялыгын тоеп, безне гандырып озын-озак елдар яшәүеңне генә теләйбез. Туар таңдарың тыныс, килер көндәрең имен булһын. Мәртәбәле байрамың менән котлап, иң изге хүзләребезне yetkерәбез. Хөрмәт һәм йылы теләктәр менән барлык тугандарың исеменнән Эльвира дип тамлана был хат юлдары. Her vakıtta bizim menən bu yəməşə yaxşılıqlar gidib durğan güzərindən ay günləşə inin nurlu yüzlərindən hər birisi inin apay izgilikli balaların akıllı həm igilikli bizden tilek yetkin yüzgə yediney menən birgə bu bəxtli her birişin inin apay izgilikli balaların akıllı hem igilikli bizden tilek
теләк еткән ергә еденәй менән бергә бу бәхетле һәрбер эшен һинең апай изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле беҙҙең теләк еткән ергә еденәй менән бергә бу бәхетле беҙҙең теләк еткән ергә еденәй менән бергә бу бәхетле бу бәхетле. Хөрмәтле достар, һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән музыкаль программабыҙ тамам. Һеҙҙән хаттар һәм видео ҡотлауҙар көтөп ҡалабыҙ. Киләһе осрашыуға тиклем һау булығыҙ.